Bơni abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp hiam hăng tơlơi mơdah, mơnit anai mơi tơm biă mơnit mông kiăng mơthưr brơi kơ ană ƀuôn sang Dega ta lĕ ta ƀuh ră anai lĕ lu kơ tơlơi ta dŏ đing kơ bruă. Yua anŭn arăng tơña kơ mơi hmâo hmư̆ kơ tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi phiăn, laih dơ̆ng tơlơi hơdip. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀuôn pui ayŏng adơi ƀuôn sang, hmâo mơta kơt ôh, rơngiao mơ̆ng tơlơi mơthưr brơi kơ ană ƀuôn sang Dega plơi pla ta pô. Anŭn yơh ƀing đaŏ laih, ƀing thâo laih, kơ ƀing bruă lŏn čar. Đaŏ Ơi Adai laih. Samơ̆ ƀu ngă ayăt, ngă sat tơdruă. Sa, pơdua, pơ ƀing ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh, laih kăn tui gưt bruă dêh čar lơi. Ñu mă bruă Yuan, yua dah kơ ñu hmâo prăk ôh, tơma mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ñu ngă asâo Yuan. Anŭn yơh ta ƀuh ayŏng adơi plơi pla, dua ñu anai ƀơi ih pap, ƀơi ih ƀu hil. Anŭn yơh kiăng ta kơ mơi ƀuh, ruă ruê kơ tơlơi mơi thâo. Tơlơi anai lĕ ta thâo laih. Tơlơi đaŏ kar kaĭ mơ̆n. Wơ̆t kơ bruă lŏn čar mơsĕ mơ̆n. Yua kơ tơlơi mơi lĕ mơsĕ mĕt wa. Mơsĕ lĕ anŭn ƀing đaŏ laih. Ñu thâo laih Ơi Adai. Samơ̆ dŏ ngă soh. Hiư̆m pă Ơi Adai pap mơ̆n. Ơi Adai hil. Ngă tơ ñu anai yơh. Bruă kơ dêh čar hmâo phara ôh. Anŭn yơh. Thâo laih kơ bruă lŏn čar, Dega ta pô, ngă ayăt tơdruă lĕ, sĭ tơdruă lĕ. Ih ƀuh yơh. Tăp năng ñik ñak plư pơ adih plư pơ anai. Ta pap, ta hmâo pap ñu. Ñu tŭ hăng tơlơi phat kơđi kiăng tơlơi phiăn Dega ta pô. Pơ ta ƀuh tŭm klum ră anai hiư̆m pă ta jing tơlơi anai. Tơpul kơ pơmôtô ƀing hmâo bằng cấp. Ñu djă rơdêh ñu tŏl arăng. Hiư̆m pă. Pơmô kơ bruă lŏn ala. Arăng phak ñu kơtraŏ anai yơh. Pơ ƀing ƀu hmâo bằng ôh, hiư̆m pă. Arăng pap brơi. Arăng phak, phak ñu jơhul biă. Anŭn tơlơi tŭm klum kơ mơi kiăng ră tơlơi, mơtam mơtam kơ rĭm čô kơ ană ƀuôn sang Dega ta brơi ta ƀuh klă tơlơi hơdip kơ ta anai. Mrô sa, wơ̆t dŏ pơ Mi dŏ, dŏ pơ Việt Nam dŏ, dŏ pơ Thái dŏ, brơi ta thâo krăn kơ tơlơi tŭm klum kơ ta hơdip. Hơget ta čang. Laih dơ̆ng ta thâo laih. Brơi kơ ta hmâo pran jua tŭ čang rơmang. Brơi kơ thâo răng tơlơi hơdip ta grăp hrơi mông grăp yang lĕ. Tăm dah đŭng laih gum gôp hăng phung tơlơi phiăn. Anăm pơmĭn ôh lĕ ta ƀu hmâo tơlơi phiăn, ta hmâo. Yua dah ih lăng mơ̆ng anai pơ anăp. Hă anai ta lĕ Yuan dih, Yuan anai ta pơhil. Tơ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, dŏ. Akah ñu ƀu mă lĕ dŏ 2 thŭn anai. Anŭn ta či ƀuh yơh. Yuan ñu či plih tơlơi phiăn, mĕt wa. Ƀu djơ̆ ñu plih ôh. Đảng Cộng sản Việt Nam 100% sĭt lĕ yơh. Đảng kŏn lĕ lĕ kơ tơ ñu. Pơ ta lĕ. Jrai hăng Yuan hiư̆m pă ta mĭn. Pơ tơdah ih pơhiăp lĕ kiăng ly khai hăng ñu hiư̆m pă, djơ̆ mơ̆. Ñu hil ta mĭn ih. Huĭ dah kơ ruai, ruai, ruai ƀu djơ̆ kơ ih dŏ ih mă bruă hăng Yuan ih ruai lăng. Ih lĕ kâo ƀu kiăng dŏ hăng Yuan tah. Kâo kiăng ly khai yơh. Hiư̆m pă ñu hil. Yuan lĕ ñu kiăng tơtrư̆ mĕt wa. Ñu kiăng ta hăng ñu mbĭt. Samơ̆ ta wai tơlơi phiăn ta pô. Samơ̆ tuh jia kơ ñu mơ̆. Tui rơnŭk Thiệu Bảo Đại hlâo dih. Tơ anŭn ñu tŭ ĕp ră anai. Anŭn tơlơi anai rĭm čô ană ƀuôn sang ta brơi ta ƀuh. Ta thâo. Kơ bruă mă. Tơlơi ta thâo anai hiư̆m ƀai lĕ, tơlơi ta thâo anai yơh. Ta pơñen, pơhiăp. Ta kiă kriê, ană biă, ană čô ta pô. Lĕ wơ̆t kơ tơčan ta pô, yua ră anai rơnŭk ta anai ih thâo laih. Tui ih ƀuh mơ̆, tui lĕ, ayŏng adơi mĕt wa, ta mơnă mơ̆n, kơnung djuai ta anŭn lĕ, tui pơ Thái anai ih ƀuh ƀun dăp. Yuan ñu khăp, ñu djru mă anŭn ta lĕ tơdah Jrai dah. Ta tui ngă mơ̆. Anai ta lĕ ƀu djơ̆ mơi bơni kơ Yuan ôh. Mơi pơhiăp ta lĕ yua ană ƀuôn sang ta ka ƀu thâo krăn ôh. Čah ta tơña ñu yua kơ ƀu gum gôp ñu lĕ hmâo lĕ ƀing UN quốc tế ñu lĕ djru. Ƀu djơ̆. Ƀing Yuan tổ chức Yuan lĕ ñu kiăng gum, ñu kiăng mă ƀing ñu anŭn ñu tơpul ñu mă bruă lŏn čar mơ̆n. Tăm tơčĭ ñu ƀu djơ̆ liên quan kơ UN ôh. Ñu ngă từ thiện ñu pô, sang anŏ ñu pô, ñu djru brơi kơ ană ƀuôn sang Dega anai. Ih thâo mơ̆ kơ yua kơ ñu ngă. Anŭn ta tơ mĭn yơh. Ta ƀuh tơlơi anai. Ñu ngă anai yơh, kơ tơlơi čuh lum. Tui Y Quynh Bdap ih ƀuh. Hăng kơnơ̆ng Jrai ta tui kơ ƀuh anŭn. Ƀu hmâo gum gôp prăk ôh mĕt wa. Anŭn kâo ruai lu wơ̆t, ayŏng adơi mĕt wa khŏm ƀôn sang. Tơlơi djai brŭ, lu tăm ih nao, ƀu thâo tring dih, thâo tring anai ôh. Pơ tơlơi gum gôp. Pơ tơlơi nao ur krao, ƀu hmâo pô hlơi nao ôh. Yua hơget lĕ? Anŭn, ƀu hmâo pô hlơi ôh gin, jing Yuan pia anŭn. Giải thích brơi kơ mơi kiăng đah kơ tơlơi ană ƀôn sang ta thâo. Ta dŏ ƀôn sang ta kar kaĭ, dŏ pơ Mi kar kaĭ. Mơ̆ lĕ djai tăm lĕ anŭn chấp nhận tăm ih nao. Pơ tơlơi gum gôp, ƀu hmâo pô hlơi nao ôh, čô lĕ tơpul dih, čô lĕ tơpul anai. Yua kơ tui anŭn. Anŭn kâo hmư̆ hmâo sa čô phung găp kơčuăt mơ̆, dŏ pơ Mi dih ayŏng adơi mĕt wa. Ñu ruă ruai kơ mơi dŏ pơ Mi anai mơak mă yơh, hrơi tăm brơi blan dih ƀuh ôh ñu lĕ. Tơ pơ hmâo mơnuih djai. Ñu lĕ anŭn, hmâo mơnuih djai lĕ anŭn. Djăp tiểu bang yơh nao. Đa pô anai, đa pô dih. Nao gum gôp, nao tŭ drông, ñu lĕ gum gôp. Mơak mă. Anŭn kâo lĕ ƀuh pơdam mơak anŭn hiư̆m pă tơlơi bruă kơđi čar gum gôp mă. Nao ur krao nao mă, kơđi čar ƀu nao ôh, arăng huĭ, arăng huĭ, yua kơ kơđi čar huĭ lĕ. Arăng lĕ đa lĕ čih lĕ pơ Việt Nam, huĭ, đại sứ Yuan ƀu kĭ pơhră. Ih ƀuh yơh. Ih ƀuh lĕ ƀing sa. Pơ tơlơi nao ur krao dơ̆ng, ƀu hmâo pô hlơi nao. Pơ tơlơi gum gôp, ƀing ruă duăm, ƀing dŏ sang krư̆ mơnă anai dih gum gôp prăk hmâo mơ̆. Biă đôč ƀu hmâo. Tơm tui kâo pô kâo thâo mă pô dih pô anai arăng gum gôp mă. Lĕ tơpul mơnuih lŏn čar Việt Nam dih dŏ sang krư̆ mơnă ră anai ƀu hmâo pô hlơi djru ôh. Ñu hmâo ñu djru, djru pơ Kur dih ñu djru hmâo. Ngă gum gôp prăk blơi sang jơnum Kur, ngă pơkiaŏ sang jơnum Kur hmâo. Lĕ djru ayŏng adơi plơi pla dŏ sang krư̆ mơnă ră anai ƀu hmâo. Yua hơget lĕ kâo kiăng lĕ anŭn lĕ. Yuan lĕ ƀu djơ̆ ta mưč kơ ñu ôh, ƀu djơ̆ ta bơni kơ ñu ôh, Yuan lĕ ñu pha ria. Tui krư̆ hăng kâo lu ƀing Yuan. Tơpul ñu iâu group 406 anŭn. Đảng Dân Chủ. Leh dơ̆ng luật sư Nguyễn Văn Đài, krư̆ ƀu mơi. Grŏp blan tăm yơh tơpul ñu dŏ pơ Mi dih. Mơit prăk. Leh dơ̆ng brơi đại sứ Mi mơ̆ trŭn nao bưp mơ̆ng sang krư̆ mơnă. Ih ƀuh yơh. Pơ ană Jrai tơpĭ anai hiư̆m pă lĕ. Mơ̆ rơtuh rơbâo nao pơ dih mơ̆ pơgơdŏng mă bruă. Mă bruă kơ ñu ngă. Ĭt prăk pơ Việt Nam dih. Ngă sang tỷ. 5 tỷ, 6 tỷ ngă sang. Lĕ dih kruah mơ̆ hiam mơ̆. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh tŭ ñu ngă anŭn, anŭn tơ bơluč brai kơ ñu pô. Kâo hmư̆ mơ̆ ta dŏ pơ Mi, ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ Mi dih. Tăp năng ƀu hmâo tơ ñu djai, ƀu hmâo pô hlơi tŭ jum ôh, mĕt wa. Yua hơget lĕ. Mơ̆ng ñrăng pral tơ mă bruă tăng tết tăm yơh ĭt pơ sang pơ Việt Nam. Pơ ta ƀrư̆ thun tha hiư̆m pă. Prăk ñu ƀăng kăn hmâo. Lĕ djai ƀu hmâo lŏn dơr ôh. Tăp năng đa čuh đa mĕt wa. Anŭn tơlơi hrăm kơ ta abih bang brơi ta ƀuh. Tơlơi hơdip ta mơ̆n ôh mĕt wa. Yua anŭn tơlơi tŭm klông kơ mơi kiăng ră glaĭ, hăng tơlơi mơtă mơtăn kơ abih bang phung ƀing mơnuih. Brơi ta thâo hiư̆m, brơi ta thâo pơñen ta pô hơget ta đuaĭ. Ta đuaĭ yua kơ pơdrŏng hă, ta đuaĭ yua kiăng hiam hă, ta đuaĭ kiăng ngă khua hă. Brơi ta ƀuh lĕ. Anŭn mĕt wa khŏm tuan ah, ƀôn sang khăp ñu. Ƀu djơ̆ kâo ƀuah abih bang phung djuai mơnuih ƀôn sang Dega ôh. Kâo ƀuah hơdôm ƀing tŭ mă bruă ka ƀu thâo krăn kơ ñu pô lĕ ñu jing. Tăp năng tŭ truh laih, tŭ ngă ayăt Yuan dơ̆ng. Tăp năng lĕ truh laih, tŭ huĭ kơ Yuan dơ̆ng. Pơ arăng iâu nước Mỹ là đất nước tự do. Ih kiăng ngă hơget tui, samơ̆ kiăng tơlơi phiăn anai yơh. Anai lĕ hiư̆m pă, ƀu hmâo ôh. Tăp năng găp ñu kuai, kuai điện thoại, ƀuh, kơ lui wơ̆t črang ñu kâo. Kâo tơnap nă biă kơ tŭ pơ Việt Nam dih. Ih ƀuh yơh. Tăp năng lĕ ƀuh kâo anai čơkơlĕ. Ƀuh hrơi tơm brơi brơi tơm dih anŭn hiư̆m pă. Đuaĭ yua čơkơlĕ hă. Pơ ră anai hiư̆m pă lĕ. Ñu ƀu thâo ƀuh ôh Yuan prăp mĕt lĕ ia drao dah ñu klĕ mĕt wa. Yua anŭn yơh kơ mơi mơtă mơtăn hăng tơlơi yơh lĕ mĕt wa khŏm tuan ƀôn sang ah. Kơ tơlơi hơdip mơnuih ta. Ta tleh pơmă. Tơdah ta ƀu thâo pơñen, tơdah ta ƀu lăng ôh, ta ƀu hmâo pha ria ôh, ta rơbat. Mơsĕ rơdêh thâo mơ̆ apui. Mơnuih thâo mơ̆ mơta.